Бугюн 9-унда декабрни, 2011-нчи йыл. Ваъза биз, Аллагь буюрса, бизин бийибиз Гьусейин радияллагьу ангьуну оьлтюрюлмегини хабары. Ибну Касирни тарих китабындан алынгъан. Шондан къысгъартып алгъанман. Ай, мекенли, шунда айтылагъан зат бары да мекенли токъташгъан зат. Муавият радияллагьу ангьу, бусурманланы пачасы, оьлгенде, ону уланы Язидге, Язидни пача этип гёрсетген. Шо заман Гьусейин радияллагьу ангьу шогъар бойнун бермей, рази болмай, Язидге токътагъан. Мадинадан Маккагъа гетген. Сонг бугъар кагъызлар гелме башлагъан Иракъ, Куфа, Иракъ якъдан, чакъыра туруп муну: «Гел, сени пача этебиз биз, биз де шо Язидге, биз де къаршыбыз», — деп. Шолай кёп кагъызлар гелип, адамлар гелип, зат этгенде, бу оьзюню узукъарысы Муслимни, Акъилни уланы Муслимни йиберген: «Барып мекенлисин бил шондагъы гьалны», — деп. О да барып мекенлисин билген сонг, бугъар кагъыз йиберген Гьусейинге радияллагьу ангьу: «Дагъы гел, адамлар сени къабул эте, рази, гел», — деп кагъыз йиберген. Сонг бу агьлюлерин алып, Куфагъа багъып тербенген, дос-къардашын да алып. Ёлда барагъанда эшитген бу, ола, о оьзю йиберген узукъарысы Муслимни, ондагъылар, ону якълайбыз дейгенлер, къоюп, янгыз къойгъанлар. Язидни асгеринден къоркъуп, янгыз къалып, сонг Ибну Зияд деп, онда Куфада Язидни гьакими болгъан. О Ибну Зияд ону къуршап алып, адамлары булан тутуп, Муслимни оьлтюрген деп эшитген Гьусейин ёлда. Сонг бу Ибну Зияд Гьусейинни Иракъгъа багъып, Куфагъа багъып гелме чыкъгъанын эшитип, онда йиберген къаршысына ону 4000 асгер. Умар деген гишини башчы этип, Саъд ибну Абил Вакъкъасны уланы. Бу атасы бу Умарны, Саъд ибну Абил Вакъкъас, оьзюгер Пайхаммар алайгьиссалам женнет булан сююнч берген 10 адамны бириси. Атасы булай, уланы гьали Гьусейинге къаршы асгерни башын тутуп бара тура. Аллагь тюзлемесе, гьеч бирев тюзлеп болмайгъаны англашыла шундан. Шонча сыйлы атасы булан бу улан шонча терс ёлгъа тюшюп бара тура. Булар ёлукъгъан, шолай къаршы гелип, шо асгерде Гьусейинни геле туруп, шулар ёлда ёлукъгъанлар. Сонг бу Умар бугъар адамлар йиберген Гьусейинге: «Бар, сорагъыз, не саялы геле Иракъгъа, Куфагъа негер геле?» — деп. Гьусейин айтгъан, радияллагьу ангьу: «Валлагь, магъа Куфаны халкъы язгъан кёп кагъызлар да бар, адамлар да гелди. Дагъы шулай гел, сагъа къарап турабыз, биз де Язидге рази тюгюлбюз», — деп, шолай геледим, гьали сюймеген сонг къаршымыса къайтаман деген Гьусейин радияллагьу ангьу. Сонг Ибну Зияддан, о баягъы Куфаны гьакими Ибну Зияддан кагъыз гелген бу Умаргъа, асгерни башына: «Гьусейинни дагъы къайтып гетме къойма, мени ягъыма алып гел. Гелмеймиса, дав эт, дагъы яда мени ягъыма алып гел, яда дав эт, къайтма къойма», — деп кагъыз гелген. Сонг булар онда Фурат оьзен, Евфрат деп айта бугъай булай. Шо Фурат оьзенни сувундан да ичме къоймай, шо сувгъа барма къоймай бу Гьусейинни адамларын да, Гьусейинни де шолай къамагъанлар. О Умарны асгеринде бу Гьусейинге къаршы гелген Гьурру деген гиши болгъан. Сонг бу гиши бу Гьусейинни ягъына чыгъып, буланы этеген затына юреги зат этип, муну гьёкюнюп, оьзю бу Гьусейинге къаршы чыкъгъангъа, бу янгъа чыгъып, сонг О Гьусейинге къаршы гелген асгерге багъып къычыргъан: «Гьей куфалар, сиз гьалек болугъуз. Сиз Гьусейинни чакъырмагъанмы эдигиз? Гел деп. Гьали энни гелгенде душманны къолуна беремисиз? Сиз чи айта эдигиз, биз жаныбызны беребиз сен саялы деп. Гьали энни оьлтюрме къаршы чыкъгъанмысыз? Адаршай сизге Гьусейинни де, къатынларын, яшларын да сувгъа барма къоймайсыз. Оьзюнден жугьутлар да, элмелилер де, христианлар да ичеген, итлер де, донгузлар да ичип тура, олагъа ярай ичмеге. Амма Гьусейинни де, ону къатын-яшларына да сувну гьарам этип алдын алгъансыз», — деп шулай сёйлеген. Сонг жума гюн эртен, Ашура гюн, Мугьаррам айны 10-унда, 61-нчи йыл, Умар оьзюню асгерин онгаргъан Гьусейинге къаршы дав этмеге эртен намазын да къылып. Субгьаналлагь, эртен намаз да къылалар. Бусурман аты да бар. Пайхаммар алайгьиссаламны къызыны уланын оьлтюрме чыкъгъанлар. Гьусейинни онгарылгъан давгъа, Гьусейинни адамлары 32 атлысы, 40 яяв адамы. Бары да 72 адамы бар Гьусейинни дав этме болагъан. Булар 4000 адам бар бугъар къаршы гелген. Сонг Гьусейин радияллагьу ангьу атына минип, Къуранны да салгъан алдына. Сонг айтгъан бу асгерге багъып, оьзюгер къаршы гелген: «Я, бираз ойлашыгъыз, эсигизни табыгъыз. Мени йимик адам булан дав этме сизге яраймы? Мен чи сизин пайхаммарыгъызны къызыны уланыман. Ер юзюнде дагъы пайхаммарны къызыны уланы ёкъ менден къайры. Мени атам Али, эки де къанаты бар Жаъфар, мени атамны къардашы, шагьитлени бийи Гьамзат, мени атамны атасыны къардашы. Пайхаммар алайгьиссалам магъа да, мени къардашым Гьасангъа да айтгъан: шулар экиси де женнет агьлюлени жагьиллерини, яшларыны бийлери деп айтгъан. Мен айтагъан затгъа сиз герти этемисегиз, мен герти затны айтаман. Аллагь учун, оьмюрюмде мен ялгъан, Аллагьны ягъында яман зат экенни билген сонг, дагъы мен ялгъан айтгъан адам тюгюлмен. Амма инанмаймысагъыз, пайхаммарны асгьабалары бар чы сав, сорап къарагъыз. Шо мен айтагъан затны шолар сизге гертилежек. Адаршай сизге, Аллагьдан къоркъмаймысыз? Гьали магъа сиз айтыгъыз, менден сиз не талап этесиз? Мен сизин адамыгъызны оьлтюргенменми? Шо саялы мени оьлтюрме чыкъгъанмысыз? Яда мен сизин малыгъызны ашагъанманмы? Яда мен сизин биригизге яра салгъанманмы?» — деп айтгъанда, булар сёйлемегенлер. Сонг бугъар багъып ювукъ болма башлагъан асгер. Шаммар деп болгъан онда, Аллагьны налаты болсун оьзюгер, яман адам. Бу кискире болгъан: «Тербенигиз, негер къарагъансыз, тербенигиз», — деп. Сонг Гьусейинге етишме ювукъ болгъан заманда Гьусейинни ёлдашлары оьзлер де Гьусейинни сакълап болмажагъын билип, оьзлени оьзлер де сакълап болмажагъын билип, дагъы Гьусейинни алдында оьзлер бек сюе туруп жан берме башлагъанлар, ябушма башлагъанлар. Оьзлени гючю чатмайгъанны билсе де, шолай език булан оьлме башлагъанлар. Кёп гючлю дав этип. Бары да оьлюп, янгыз Гьусейин къалгъан, радияллагьу ангьу. Гьеч бирев гелмей муну къырыйына. Неге, оьзю оьлтюрген болма сюймей Гьусейинни. Сонг Малик деген гиши гелип, Гьусейинге ургъан къылычы булан башына. Башында Гьусейинни бир гийген заты болгъан, шону да гесип, башындан къан акъгъан Гьусейинни, радияллагьу ангьу. О заман Гьусейин айтгъан: «Шо къолунг булан сен дагъы я ашамагъыр, я сув ичмегир, сени Аллагьу Таала къыямат гюн зулмучулар булан тургъузсун», — деген. Сонг къуршагъанлар муну. Шаммар дагъы да башлагъан: «Негер къарагъансыз, уругъуз», — деп. Гьеч бирев урмай токътагъан. Сонг Шаммар къычыргъан: «Я, негер къарайсыз, уругъуз», — деп. Дагъы да къычыргъанда, Заръат деген гиши ургъан сол инбашындан таба. Шо заман сол инбашындан ургъанда, дагъы гьалсыз болуп, сюрюне туруп, бир йыгъыла, бир тура туруп, шо гьалгъа гелген Гьусейин, радияллагьу ангьу. Сонг Синан деген гиши Сюлчеси булан чанчгъан Гьусейинге, йыгъылгъан Гьусейин. Йыгъылгъанда гелип башын гесип алгъан шо Синан деген малъун. فإنا لله وإنا إليه راجعون. Имам Агьмадны «Муснад» деген китабында бар, токъташгъан. Ибну Аббас радияллагьу ангьу айта: Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёрдюм дей тюшюмде. Оьзю бек къавшалып, талып, оьзю булан бир шишасы да бар эди, шо шишаны ичинде къан да бар эди, айлана эди дей. Мен айтдым дей: «Атам-анам къурбан болсун сенден, гьей Аллагьны элчиси, бу недир?» — деп. Пайхаммар айтды дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Бу Гьусейинни де, Гьусейинни ёлдашларыны да къаны, бугюнден берли шуну жыяман», — деп айтды дей. Шо Ибну Аббас шо тюшню гёрген гюнде, шо Гьусейин оьлтюрюлген гюнде, артда тергеп къарагъанлар, шо бир гюн болуп чыкъгъан. Оьзю Гьусейинге де, Гьусейинни ёлдашларына да Аллагьу Таала шолай къадар этип, шолай буюруп, шолай уллу мусибатгъа тарыгъанлар. Аллагьу Таала сюйгендир шолагъа уллу даража бермеге ахыратда. Шолайына, шоланы шо затгъа къаршы этгендир. رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Аллагьны оьзлеге барына да разилиги болсун. Аллагьу Таала бизин, я Аллагь, Пайхаммар алайгьиссаламны дос-къардашын, агьлу байтын сюегенлерден, шолардан жаныбызны, жаныбыздан шоланы артыкъ гёрегенлерден этсин. Шолар булан бирче чыкъмагъа къыямат гюн Аллагь насип этсин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.